Yemsex igenni, lehwa tessared aẓekka, yal targa tremg tneggi, la ttseggixent tɣezza, ddaw temdlin teffeɣ-d teɣri, tesreḥḥeb buha tarwa. Ddaw temdlin teffeɣ-d teɣri, tesreḥḥeb buha tarwa. Akken zayelli teḍra si lmeḥna, d iseflan neɣli f Lezzayer uzekka. Akken zayelli ur ttru ara. Ffrent fell-aɣ zik-nni, uqbel ad yeḥḍer wass-a, iṣeggaden n tmusni, f tmurt ɣeḍlen-d rrehba, nɣan Racid Tigzirin, Smaɛil ur t-zgilen ara. Nɣan Yabes d Aflisi, Busebsi d wiyaḍ merra. Akken zayelli teḍra si lmeḥna, d iseflan neɣli f Lezzayer uzekka. Akken zayelli ur ttru ara. Tanemmirt. Atan teslam-d abruy neɣ ayen umi neqqar un avant-goût n wayen ad d-cnun ussan-a Silya d Waɛli. Azul fell-awen wid aɣ-d-ittwalin, azul fell-awen Silya d Waɛli. Azul. Azul, azul. Ansuf yis-wen ar dagi ar Montréal. Tanemmirt. Tanemmirt ɣef ubruy i ɣ-d-tecnam. Uqbel ad uɣaleɣ ɣer-wen s yisteqsiyen, nhegga-yawen-d aruportaj awezlan akken ad nẓer d anwa-ten Silya d Waɛli. Kenwi, kunemti ɣ-d-ittwalin, akken ad teẓrem d anwa-ten Silya d Waɛli, walit-d yid-neɣ aruportaj i wen-d-nhegga. Silya Uld Muḥend akked Rezqi Waɛli llan gar tasuta tamaynut n yinaẓuren iqbayliyen i yeldin ɣer umaḍal, i d-yesbeggnen d akken tizlit taqbaylit teddem abrid n lqern wis 21. Tuddsa ACM ad tettheggi mbeɛd aṭṭan n Covid-19 tameɣra-s tamezwarut akked sin-agi n yitran Silya akked Rezqi ass n 22 octobre di tzeqqa Le Château. Anwa-t Rezqi Waɛli? Rezqi Waɛli d yiwen unaẓur ilemẓi i d-yufraren s ṣṣut-is ḥlawen, ladɣa seg wasmi yewwi arraz n uɣerbaz Alḥan wa Cabab deg 2015. Deg yimiren, mmi-s n Larebɛa n At Yiraten yezga yettali di ccan armi yuɣal icna deg waṭas n yimukan, ama di tmurt Iqbayliyen, di Lezzayer, wala deg tmura nniḍen yecban Fransa d Kanada. Rezqi Waɛli yekcem annar umezgun deg 2021, anda i d-yura amedyaz aqbayli yettwassnen Si Muḥ Umḥend mi yella d ilemẓi. Annect-a yella-d deg uxxam n yidles n Tizi Uzzu. Ma d Silya Uld Muḥend, tanaẓurt taqbaylit ilulen di Wehran ass n 25 furar 2000. Tawacult-is tusa-d deg taddart At Dawed di Tizi Uzzu. Silya tella d taqcict n 4 iseggasen mi tebda tettḥemmil aẓawan. D annect-a i yeǧǧan imawlan-is fkan-as tabɣest, skecmen-tt ɣer uɣerbaz n uẓawan n Wehran i wakken ad telmed ṣṣulfiǧ d wallalen n uẓawan yecban lɛud d ugiṭar. Silya tella gar ilmeẓyen i yecnan deg tezlit taqbaylit, i iɛawden akken nniḍen tizlatin n yimestanen meqqren yecban Sliman Ɛazem, Yidir, Lwennas Ayt Mengellet, Meɛṭub Lwennas akked Takfarinas. Akken daɣen tcennu iɣniben nniḍen am uẓawan aɣerfan, neɣ cceɛbi d uẓawan andalus. Silya tettekka deg aṭas n tmeɣriwin, ama di Wehran, di tmurt Iqbayliyen, di Lezzayer tamaneɣt, neɣ di Paris. Tesɛa 12 iseggasen mi d-tban i tikkelt tamezwarut deg yiwet n tmeɣra anda i tessewhem aṭas n medden s ṣṣut iseḥlawen d wamek tetturar allalen n uẓawan. Dɣa, deg useggas n 2016, ur tewwiḍ ara 16 iseggasen mi tewwi arraz n uɣerbaz Lḥan wa Cabab, aseggas kan mbeɛd win yewwi Rezqi Waɛli deg useggas n 2015. Atan nuɣal-d, anwa ad d-steqsiɣ tura d amezwaru? Kan ad xedmeɣ kan pile ou face. Akken i m-yehwa. Tesɛam tapyist? Ah, nekkini dayen. Kkseɣ-t akk yazid berra. Oh, yes. Ok, ad bduɣ s yis-k a Waɛli. Ini-aneɣ-d keččini d tikkelt tis snat i d-tusiḍ ar dagi ar Montréal. Ini-aneɣ-d acu d aḥulfu-inek? Ben, déjà ad d-iniɣ azul fell-awen, tanemmirt-nwen ɣef tinnubga. I tinnubga i tikkelt nniḍen, xaṭer mi d-usiɣ daɣen, usiɣ-d ar ɣur-wen. Toujours un plaisir. Donc, akken ad d-aseɣ ar dagi ar Montréal, parce que déjà ttemliliɣ akk ad ḥemmleɣ, et déjà aṭas n yimeddukal-iw daɣen i sɛiɣ dagi di Montréal. Ama d wikad ukud neɣra zik, ukud i d-nekker, ukud nella di tesdawit, et voilà, aṭas n yimeddukal et tout. Donc, en plus, ma d-nas ar dagi, ccɣel nettemlili-d un public d ayla-nneɣ, ccɣel nekkni nettawi-asen-d rriḥa n tmurt, inu daɣen, ccɣel, am akken i ccɣel nesɛa une mission, am akken ad nruḥ ad sen-d-nawi tarzeft-nni i yiɣriben-nneɣ. Parce que ur teshil ara lɣerba. C'est que yelha yiwen ad yili yeffeɣ anda nniḍen, ad yili di tmurt nniḍen, mais toujours, toujours tella tin akken ucedhi n tmurt et tout. Donc nekkni ferḥen ma ɣ-d-walin, nekkni daɣen nferḥ ma ɣ-d-nwali. Voilà. Tanemmirt-ik, ansuf yes-k dagi gar-aneɣ. Tanemmirt-inem, ça fait plaisir. I kemmini a Silya, d tikkelt tamezwarut i d-truḥeḍ ar dagi à Montréal. Amek, ḥku-yaɣ-d amek akked décalage horaire? Susem kan, décalage horaire akka atan iban-d f wudem-iw. En tout cas, di tazwara mi nniɣ azul, azul yakk i wid i la ɣ-d-ittwalin. Akka d tidet, tikkelt tamezwarut dagi di Montréal, di Canada. Ferḥeɣ aṭas, aṭas imi d-rziɣ ɣer dagi. Et en plus, aql-i ḥareɣ i wakken ad mlileɣ yakk le public n dagi n Montréal, i wakken ad nesɛeddi, ncallah, tameɣra igerrzen. Merḥba yes-m ula d kemmi. Yesselmek, tanemmirt. Keččini Waɛli, isem-ik yufrar-d seg useggas-nni mi tewwiḍ arraz n Alḥan wa Cabab di 2015, awufan ad ɣ-d-teḥkuḍ amek armi tkecmeḍ annar n ccna? C'est une longue histoire. Donc, oui, nekkini asmi bdiɣ, donc, asmi bdiɣ abrid-agi n ccna, ur kcimeɣ ara kan di ccna. Donc, kecmeɣ deg umezgun, donc, bdiɣ le théâtre, et ciṭuḥ ciṭuḥ, donc, ufiɣ-d iman-iw akked ccna, donc, nettɣenni akked yimeddukal-iw et tout. Après, bdiɣ les concours. Donc, nexdem tifaskiwin irkelli, donc, nebda di temzizzelt n ccna amaziɣ di Bgayet, après si Bgayet, nexdem quand même di cceɛbi sur Alger irkel. Après, xedmeɣ Alḥan wa Cabab, donc, xedmeɣ Alḥan wa Cabab, cwiya cwiya, donc, neḥfeḍ-d aṭas, et mazal ad neḥfeḍ aṭas, voilà. C'est un peu de tout. Exactement. Donc, ilaq, axaṭer abrid-agi-nni, ilaq justement ad tesɛuḍ, ad tḥefḍeḍ, ama deg wayen yelhan, ama deg wayen ara k-, lmuhim ad tissineḍ amek ara tekkreḍ une fois que teɣliḍ, c'est tout. Voilà. Donc, neḥfeḍ, mazal ad neḥfeḍ, voilà. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-inem. I kemmini a Silya? Alors, nekkini, ula d nekk bdiɣ meẓẓiyeɣ aṭas imi kecmeɣ di l'art en général. Akka i d-tennam di le reportage, kecmeɣ ɣer, d'ailleurs, d imawlan-iw i d-yewwin ar tiddukla tadelsant Numidya di Wehran, i iqeddcen aṭas ɣef yidles amaziɣ. Donc, dinna lliɣ meẓẓiyeɣ mliḥ, mliḥ. Akka i d-neqqar 4 snin, imar-nni i bedduɣ sdudduceɣ, bedduɣ ttɣenniɣ akka cwiya. Je pense que on a le même début nekk d Waɛli, bdiɣ daɣen deg umezgun, donc, xedmeɣ le théâtre, nexdem des petites comédies musicales, des opérettes imar-nni. Et dinna andi i découvrin réellement la voix-inu, imi nettɣenni ar daxel l'opérette-nni. Donc, sinna, imi aṭas i d-yeslan, wid i yessnen i lmusiqa, nnan-iyi-d, enfin, nnan-d yimawlan-iw. Ad texdem un bon chemin di leɣna lukan ad tt-encouragim. Donc, uɣaleɣ ttɣenniɣ, kecmeɣ ɣer le conservatoire, je me suis développée dinna, kecmeɣ ɣer l'association n Landalus, anda daɣen i ḥefḍeɣ aṭas, aṭas. Sinna bdiɣ les concours neɣ timzizlin, anda i xedmeɣ la chanson oranaise, asmi sɛiɣ 12 iseggasen. Sikin bdiɣ ttawiɣ les prix, donc ladɣa la chanson kabyle, la chanson amazigh, Bgayet, Tizi Uzzu. Umbeɛd xedmeɣ Alḥan wa Cabab, effectivement, en 2015, anda i d-wwiɣ arraz amezwaru. Ah, tanemmirt-im. Voilà. Nekni nessen Waɛli di ccna, acku txeddmeḍ daɣen amezgun. Ini-d, ufan ad ɣ-d-teḥkuḍ amek armi d-yella waya. Amezgun d taqsiṭ nniḍen. Donc, au début, justement, bdiɣ déjà s umezgun. Après, usiɣ-d daɣen xedmeɣ ccna, donc Alḥan wa Cabab, nxeddem les concours et tout ça. Après, ccɣel ma tesɛuḍ acedhi-nni, ad tuɣaleḍ, parce que umbeɛd qqimeɣ un bon moment, ur xdimeɣ ara amezgun. Donc, qqimeɣ à peu près waḥed n 7 snin, 8 snin, ur xdimeɣ ara. Après, donc, dinna ssawlen-iyi-d, syenna ssawlen-iyi-d di le théâtre régional Kateb Yasin, axxam umezgun Kateb Yasin di Tizi Uzzu. Donc, nexdem la comédie musicale n Si Muḥ Umḥend. Donc, avec Mokra Belias comme metteur en scène, donc c'est Mokra Belias, avec tous les comédiens, dɣa ma ssawaḍeɣ sslam d ameqqran. Donc, nexdem, umbeɛd dinna, nexdem une comédie musicale s teqbaylit, s isefra n Si Muḥ Umḥend. Et d ayenni i d-yeḥyan deg-i amezgun, d ayenni i d-yeḥyan deg-i lewqat-nni akk i d-sɛeddaɣ irkelli, asmi deg umecwar, uqbel ad d-awḍeɣ ad xedmeɣ ccna et tout. Et c'est une expérience i yi-ɛeǧben mliḥ, mliḥ. Et zemreɣ ad d-iniɣ, donc, je regrette pas. Ur ndimeɣ ara imi xedmeɣ amezgun, parce que aṭas n leḥwayeǧ i facilité, xaṭer amezgun, zemreɣ ad d-iniɣ yettabaɛ ccna aussi. Ma txedmeḍ amezgun, d'ailleurs, ad taliḍ sur scène, ad taliḍ sur scène tellement, ccɣel, dayen tuɣaleḍ tserrḥeḍ di le théâtre, parce que le théâtre yewɛer kter n ccna. Parce que le théâtre, aṭas n leḥwayeǧ i yellan, surtout d ayen yeɛnan l'expression de visage et tout, donc aṭas n leḥwayeǧ ad tleɛbeḍ s wudem-ik et tout. Mais am ccna, tu es là, donc ad teddifuliḍ, oui, et tout, mais ur tettnadiḍ ara les détails. Mais di le théâtre, kullec d les détails. Donc, nekkini, donc, ufiɣ-d iman-iw le théâtre neɣ amezgun iḥuma-yi mliḥ, mliḥ di la carrière-agi-inu i d-wwiɣ akkagi. Et voilà, donc c'est une bonne expérience pour moi. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Ad nuɣal ɣer Masilya, nenna-d dakken deg reportage-nneɣ tugiḍ ad tettekkiḍ di Alḥan wa Cabab di Lubnan, awufan ad ɣ-d-tiniḍ ayen. Star Academy di Lubnan. Alors, la Starac, c'est vrai que la question-agi seqsan-iyi-tt-id uqbel, acuɣer ur tettruḥuḍ ara Star Academy, acuɣer, acuɣer. Tout simplement, je pense, yal afennan ad ixdem lḥaǧa qui le représente, neɣ lḥaǧa i yettemcabin ɣef wayen i d-yetturebba, ɣef wayen i yebɣa ad yessiweḍ surtout le message-ines. Donc, je trouve tout simplement que l'émission-nni mačči d ayen i d-iwulmen nekkini, mačči anda i ttwaliɣ iman-iw ad d-bineɣ neɣ ad xedmeɣ amecwar. Donc, tout simplement, f ayenni ur bɣiɣ ara ad ruḥeɣ, mačči d le buzz i nebɣa kan akken, mais mi ara nexdem lḥaǧa, enfin, nekkini personnellement, ḥemmleɣ mi ara xedmeɣ lḥaǧa, ad yili un message derrière, neɣ ad tili lḥaǧa qui me représente nekkini, qui représente ma communauté. Donc voilà, tout simplement. Bṣaḥ, c'est un choix personnel aussi. Exact. Tanemmirt-im. Asteqsi-w aneggaru i sin yid-wen, init-iyi-d acu ad sen-tinim i wid ad iruḥen ad ken-ẓren le 22 octobre, ass n ssebt. Acu ad sen-tinim? Ad zwireɣ si Waɛli. Oui, le public, donc, ad sen-iniɣ merḥba yes-wen. Déjà, ça me fait plaisir imi i d-uɣaleɣ déjà pour une deuxième fois. Donc, ad sen-iniɣ aussi ACM i d-iheggan tameɣra-agi, i d-iheggan leqdic-agi, merci. Donc, c'est pour la deuxième fois nexdem ensemble. Et puis, ça me fait plaisir, donc, le fait que yessawel-d, donc, c'est une réussite. Et ad sen-iniɣ, donc, yakk i l'équipe ACM, Youssef, Yassine, ad sen-iniɣ akk tanemmirt-nwen. Donc, tanemmirt i leqdic-agi, i wid ad d-iruḥen daɣen ad ḥeḍren, ad sen-iniɣ nṣuf yes-wen. Donc, d tameɣra ara nesɛeddi, ncallah, s lferḥ, s wayen ilhan. Donc, nexdem tuɣac d ayla-nneɣ, tuɣac n usmekti, Tuɣac, ad nexdem les hommages pour les anciens, ad nexdem, c'est un peu de tout. Donc voilà, c'est un peu de tout. Et puis c'est un spectacle ad npartaji nekk Célia, donc tikkelt-agi daɣen, tikkelt iɛeddan, c'est un spectacle lɛali i nexdem akked Massi, i tikkelt-agi akked Célia daɣen. Donc, ncallah, ad yili d tameɣra ara igerrzen mliḥ, mliḥ, ncallah. Ncallah. Voilà. Tanemmirt-ik. I kemm a Célia? Bah, la même chose, atan awal ameqqran yenna-t-id Waɛli. Donc, ad sen-iniɣ i wid i la ɣ-d-yettwalin, anṣuf yes-wen, ass n ssebt, le 22 octobre, di Théâtre le Château. Nekk, en tout cas, ferḥeɣ aṭas, aṭas imi d-rziɣ ar ɣur-wen abrid-agi. Ncallah ad tilim s waṭas yid-wen, ad wen-iniɣ ad ken-nettraǧu, ça sera un beau cocktail de musique, donc deux styles notamment, donc, aki tuɣac-nneɣ, tuɣac n wiyaḍ, ad ilint tijmilin, ad nesɛeddi lewqat igerrzen, ncallah. Anṣuf yes-wen tikkelt nniḍen. Ihi ttiɛad yid-wen di tzeqqa n Le Château akked Célia d Waɛli ass n ssebt, le 22 octobre, ɣef 8 n tmeddit. Qqimet di talwit.